Kipana kamu in, kipana sangin napao keima kakipana sang jo. Mihem pian tahsa a, keima hung nikho a asemthu nikho kiman ni, naman niu ahin, tuni nikho hin muntina keima hung na nikho thusim ho kisei phong ni nikho naman niu ahin. Tunin akisemthu nikho ho mang hitalouva, Lhagao a kangsun nahung bel uva, Lhagao ho keima vilna nahung bel joh tah jeh uvin kipah uve. Kahung vilna nikho a naman tah joh jeh uvin kipah uve. Keima Lhagao a nangho kahung vilna nikho hi aloupi jo ahi. Upi nahi ve, kipah uve. Vannoi mite toh nakidan nau nikho jong hitin. Hiche keima chate chu vannoi mite toh kikhehna umlou a le keima chate hithei lou ding ahi. Stand lang. Tuni nikhon hiche tahsa dan kisemthu, keima hung penna nikho a naman nikho, hiche sanga Lhagao a keima kahung vilna neina lem uva, Lhagao a keima houpina joh nachan jeh uvin mi hampha nahi uve, kipah. Tuni hiche dan kisemthu, mihem ho dan kisemthuna nikho kimanna hoa keima khatchan ka Lhagao in vilpong kate. Ajeh chu keima Lhagao in chulai muna nangho kahung vil in, Lhagao in keima kahung kiphong tai. Tuni hi mihingte lunggel a lungsuhtoh a, keima hung penna nikho a, mihing lungsuhtoh a, kigotna le tahsa lungthim a kichothouna le thanopna naman nau nikho hi bouve. Hinla nangho in keiman tahsa kahung penna nikho dihtah namang tauvin. Tunia lhagao a kahung vilna, keima eina lamto a, kachate mi hampha nahiuve. Tahsa mihing lungsuhtoh a kikhopna hoa keima kalung alhei pon. Tunin nangho nalungsung u keiman kamu chen tan. Nangho kipana kamu tan. Hichu keia kona van kipana nachan ahi. Keia kona kipana ho ahipoi. Tunin hiche tahsa mihing lunggel a nana suhto, hiche nikho nana man ho hi lhalal hih uvin. Ajeh chu hiche nikho ho hi mihing lungthim a kona kichohphulna le kithanopsahna dinga mihing lungthim a kona suhto a hung kigong ahi bouvin. Ahi, hiche nikho suhto a kimang ho chu, hiche ho sangin tuni nikhon nanghon keima lhagao vilna nachang jo tauvin, kipah uvin. Tuhin nangho lah a jong hiche tahsa lunggel a hiche nikho lhalal jong naum nalai uve. Ahi, ngaipha uvin. Hiche tabang lunggel a chun keima lunglhaina ding aumpoi. Ajeh chu hiche nalhalal nikho chu nangho mihem a Nangho mihing lunggel a nalungthim u kipana le kisuhthouna mihing lunggel pa chu ahi bouvin. Lhagao a keima kipasahna ahipon, hichea chun keima kalung alhei poi. Ahin, tuni hiche ho jouse chu sulha ding le panlha dinga keima hiche nikho hi nangho lunggel a hiche chu naputdan louna diuva Hiche nikho nalungthim a nalhahlelna ho suhbeina dinga, nangho mihem lunggel thanopna ho, kigotna ho, nalungthim a nalhahlelna ho suhbeina dinga hiche nikho hi keiman kahin lhen ahi bouve. Ajeh chu tuni nikho hi lheng hih leng, keiman lhagao a neihou tahsan uva, natahsa lung ngaichat uva, keima lung nahol diu chu keiman kamu ahi. Hijeh chun hiche chu keima kanom pon. Semthu a mang ho, hiche dan thu a chon ho toh nakibah diu chu keima kanom poi. Hijeh chun nangho keima chate nahiuve. Keima chate chun keima thutah le lhagao a eihou ding ti hi ahi. Ajeh chu, hijeh chun hiche tahsa lung ngaichatna keima neihol diu chu keima kanom pon. Lhagao le thutah a keima lung nahol diu chu keima lunglam ahi. Tunin nangho kipah uvin. Ajeh chu vanmiten jong, vantil theng hon jong, tuni nikho hi koimacha muntina keima vannoi lhatdoh dinga kahungna nikho hi ahetpi pouve, avilpi pouve. Hiche tah sang chun keima nangho vil a kahunga, nangho kahung vilna nikho joh hi alem uvin, akipapi uvin, athanoppi jo uve. Hijeh chun hiche semthu ho a keima eikikouna mun a chun keiman kavantil ho le kamitheng ho jong alhat diu keiman kaphal pon. Keiman kavilna mun le keiman kalhenna mun bouva, avil uva, kipah uva, athanop diu bou chu keima lunglam ahi bouve. Tunin nangho kipah uvin, khalal hih uvin. Ajeh chu tunin nangho nalungsung uva, lhagao uva, keima penga kahitai. Ajeh chu keiman nangho vannoi kalhatdoh ding nikho a, hiche nikho chu keima vantil theng ho le vanmite toh nangho kachate naman khom u ahitan. Ahin tuni kon tahsa a, amaho lungdei a, akilhenna nikho kahin, keiman nangho kavilna nikhon kachansah ahitai. Ajeh chu Muntina, vilpun tin, lhapu ven tin, solpung ka tin, keiman ka vilna le ka o a, nangho ka houpina, hiche nikho le, keiman ka vilna mun tailou, keiman amaho solpung ka tin, keima mun danga thatsah ponge. Ajeh chu, Hatchungnung na Pathen, na pau, keima lunglhaina le ka vilna mun tina, ka vilna mun tin bouva, ka vantil ho le ka van mite ho bou vin, akipapi uva, athanoppi diu ahi bouve. Kipa jo ve. Ajeh chu, hiche nikho hi, amaho dingin, semthu a, keima ka hungna nikho hi ahi, nangho dinga ka ngailut vilna o, nikho kiti ding ahi. Keiman nangho ka ngailut, ka chate, ka thu a ka houpina, Galatia 4 na sim lhah ngai e. Nangma na sim ngai. Galatia bung 4 sung ana sim te, sim nge. Athupi dan thu umdohna jeh. Goulu ding pa chu thil ijakai nei pa ahi vangin, aneo lai sin, soh toh imacha ahipoi kati ahi. Apan atep phat hin kahse, akaihui ho le in ngah ho thunoiya bou aume. Hitobanga chu eiho jong ipi hin masang uva, vannoi leiset lekha jem bul noiya sohchang ina hiuve. Ahinla phat ahin set phat in, Pathen in achapa ahin solhan, dan thu dungjuiyin numei sunga ahung pengin, dan thunoiya um ho lhatdoh a, eiho chamlhat thu ihina diuvin ahunge. Chate nahiu kichepna dinga Pathen in Pathen in achapa ahin solhan. Dan thunoiya um ho lhatdoh a eiho chamlhat thu ihina diuvin ahunge. Cha lam thu, sorry. Cha lam thu ihina diuvin ahunge. Chate nahiu kichehna dinga Pathen in achapa lhagao chu ilungsung uva ahin lhalutna, Abba, He Pa, tia ikou jiu ahi. Hiti ahi jeh chun, soh nahi tapon, chapa nahitan, chapa nahi jeh chun, Pathen jal a goulou a pang ding jong nahitai. Paul in Galatia mite apohsah. Pathen nahet masang uvin, aumdol monga Pathen helou ho lhachan napang uvin, tun vang Pathen nahetauvin. Lamkhat a Pathen het jong nahitauvin, ijeh sunlal um lhasam tah dan thu lekha jem bul lama kihei kitna abul lama sohna toh nom kit nahiuvem? Nangho nikho phabep le lha phabep chule kong kihei chin ho pou nanit jiuve. Nangho dinga katoh gimna jouse mo nahisah diu kati, kati ajai. Sopite, kei tobang hiuvin, kei jong nangho tobanga um kahi. Nanghon adih louvin neibol pouve, katahsa dammo jeh a kipana thupha kahung seipeh masah lou nahetsau ahi. Katahsa veiseh chu nangho dinga patepna ahi jing vangin, thet le hot in neibol pouvin, Pathen vantil bangtah le Jesu Christa bangtah in neisang jo uve. Chubanga nakipanau hoilam uva hitam? Chubanga nakipanau hoilam uva hitam? Hithei le namitchang teniu keiya kaldoh a neipeh nom leu jing u kichen tah a kahettoh jing ahi. Thutah kaseipeh jeh uva nagal u kahi ngap hitam? Miho chun thilpha dinga natom ngaipiu ahipoi. Pamse dinga bou nadei u ahi. Hitiho dinga chu natom panpi bol u ahibouve. Keiman kaumpi pat. Meiya hilouvin thil ijakai a thilpha ding jenga tom pan ding aphai. Kachate, nachung uva Christa lim le mel akibondoh soh masang sea, numei naosoh nathoh banga kathohgimpi kit nahiuve. Tugeiya nakom uva uma ka-oso chomleh a hou ding kadei lheh jeng ahi, ajeh chu nachung thu kalung agime. Hagar le Sarah tekah a kihilna. Vo danthu noiya um nom ho, neiseipeh un. Danthu najah khah lou u ham? Abraham in chapa ni aneiyin, khat sohnu sunga peng ahin, khat zalennu sunga peng ahi, tin akisun e. Sohnu sunga peng vang chu tahsa phe pen ngaidol a peng ahin, zalennu sunga peng vang thutep guiya peng ahi. Hiche hi tekah a kihilna thei ahi. Numei teni hi kitepna ni vetsahna ahin, khatnu hi Sinai mol sanga hung kon ahin, hichenu chate chu sohna tong ding ahiuve. Hichenu chu Hagar ahi. Hagar hi Arabia gama Sinai mol sang lima um ahin, tulai Jerusalem vetsah a pang achate toh sohchang ahitauve. Zalennu vang chu chunga Jerusalem lima um ahin, ama chu inu u ahije. Ijeh inem itile, vo chinga cha neilou nu kipah in, naosohna thoh khalou nu kipah athongin husamin. Ijeh inem itile jipa luppi sangin donlou dailouva kikoinu chate atamjoi, tin akisun e. Sopite, nangho jong Isak banga thutep chate nahiuve. Chulaiya tahsa phedol a pengpan agao lama pengpa asuhmang got banga, tua jong chuti ahi. Ahinla hichea hi Pathen lekhabun ipi asei em? Sohnu chu achapa toh kaidoh than, ajeh chu sohnu chapan zalennu chapa toh goulo khom thei ponte, ati. Sopite, hichea hin eiho sohnu chate hipouvin, zalennu a joh ihipouve. Lunggil tah in lungkot hong pumin, ato so pe tin. Jesu Christa jal a suhmil genthei tampi um ho chun, ipi thoh a, ipi kitoh a, iti hon ti chu ihe. Pathen jong chun achate chu avet alainat thei. Hiti chan hijat vei hung vil uva jong, hiche uva kipah thei lou le, ama dou teitei dinga ami lhen ho akisah boi thei tah a chu Jesu jong kap thei. Ibonchauvin lunggil tah in taona khat. Ole. Na ngai si pu na nau chu jo la, na lungdong ve na tin i feel thei ve na le. Pathen program mihem in hethei pouvin. Pathen Lhagao Theng vilna mun pat a kikhom ihi jeh uva chu mihem in imacha ama kon tilou seithei bolthei inei pouvin. Aman akhongai le ikhongai u ahi jenge. Achu ipi thu um ham, eiho koimacha he um pouve. Ka vantil Gabriel joh kahin sol ding ahi, ati ahi. Hijeh chun keima Gabriel kahin, Pathen in eihin sol, sei nati chacha sei dinga hung kahi. Keima Gabriel vantil, Pathen in sei nati chacha sei dinga hung kahi. Hallelujah. Vevin, ngaiyuvin. Hiche tahsa ahi, Pathen in sei nati chacha bou kasei ding ahi. Ngaiyuvin, hiche tahsa hi Pathen in sei nati chacha bou kasei ding ahi. Nangho kah melmapa, lungja melmapa manchah namu uve. Melmapa jana um uve. Ajeh chu nangho tahsa lunggel hi kei dingin kida um tah ahi. Nanghon ngaipha uvin. Hiche tahsa hin Hatchungnung Pathen in sei nati chacha bou kahin sei ding ahi. Hatchungnung Pathen in sei nati chacha bou kahin sei ding ahi. Hiche tahsa hi nangho mihem lunggel a nagel pau chu pailha uvin. Hiche tahsa mangcha Pathen in nahoupi nau hi nangho mihem lunggel a nagel pau chu Pathen a dinga kida um tah ahi. Van mite le vantil hon atheng, atheng, atheng tia avahchoi u Hatchungnung na Pathen u. Koiin phalna napeh uva, hiche tahsa hi tongkha dinga kigonga nangho mihem lungput bua um nahi uvem? Hiche tahsa hi Pathen Lhagao Theng in hiche tahsa pansa a nangho nahoupiu ahi bouve. Nangho mihem lunggel pa chu Pathen a dinga kida um tah ahi bouve. Hiche chu melmapa natohna ahi bouve. Nangho chonset lungpua hiche tahsa hi tongkha dingin keiman kaphal poi. Ajeh chu Ajeh chu nangho mihem lunggel lungputna Hiche tahsa ngailu kisa a, hiche tahsa ngailu beh kisa a, nathilbol u chu kei dingin kida um tah ahi bouve. Keiman kana seisa hilou ham? Tahsa nangho lhatdoh dinga kahung a jong, kaseijui lah a mipa khat in, thing cross a nangho kalhatdoh na dinga, hiche tahsa gal kajo na ding, Hiche katahsa kadalhah ding hiche thu kasei hin. Ahin hiche chu ama mihem lunggel in, Pakai, hiche tobang chu nangma chunga lhung hihen ati. Ahin keiman, ipi ti kadonbut em? Satan, kanunga che. Tuni, nangho lah a jong, hiche tahsa hi ngailu beh kisa a, hiche nalungput u chu keiman kamu e. Hiche chu ngailut ahipon, melmapa natohna ahibouve. Hijeh chun, keiman kahin vilna, o a kahin vilna, hiche hun le phat sunga, hiche tahsa keima kapansah hi, koima Achungnung Pathen phalna louvin, hiche tahsa hi avelin natohkhah lou diu. Hiche chu Achungnung Pathen in neiseisah ahi. Ajeh chu Achungnung Pathen kiti hi atheng ahi. Ama chonset kilhon theilou ahi. Ahin, Achungnung Pathen in nangailutnau adai thei pon. Aman tuni phat tah ahi. Ama hung kit ding ahin, hiche thu hettohsah dinga eihinsol keima Gabriel kahi, vantil kahi. Koima hamsah hih uvin, koima naham poute, ajeh chu Hatchungnung Pathen, keima, napa, nangho ngailutna a, o a, keima, nangho kavil nahiuve. Veve, keiman Gabriel kahin sol in, hiche thu ho chu nanghon nana kol uva lutsah uvin lang, kipehchah uvin. Ajeh chu, hiche ho chu keima gam a, hiche ho chu, keima gam a, hiche ho chu kasei nom poi. Kasei lou ding ahi. Nangho kipah uvin. Ajeh chu keima nangho nadalha pouving kati. Keiman Nangho nasumil pouvin kati. Vevin. Keiman nangho ka umpina le nangho nachung uva ka loupina nachan u, ka thua ka houpina, Isaiah 6. 1, 6. Nasim lhau ngai. Isaiah bung 6 chang 1 apat chang 6 chan. Athupi, Isaiah munei chule ama kikou. Uzziah lengpa thi kum chun keiman Pakai laltouna chunga sangtah a atouva, akikhansang kana mun, alalpon chu houin sung ana dimset e. Ama chunga chun seraphim te ana ding uvin, khat khat in lhaving gup cheh anei uvin, alhaving nin amai akhun, alhaving ni man akengphang teni akhun, alhaving nin apansan aleng uve. Chuin seraphim khat chun seraphim khat ma chu akouvin ajah a, atheng, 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 kiti chu thaneipin Pakai ahin, leiset pumpi hi ama loupina adimsuh e ati. Hichun ahinkoupa ogin a konin houin kot bulpi jouse akilingsoh tan, houin chu meikhu adimset tai. Chuphat in keiman, Ohe, ada kahitai. Ijeh inem itile keima amangthah kahitai. Ajeh chu keima mi kamtheng lou kahin, mi kamtheng lou te jal a cheng kha kahije. Ajeh chu kamit tenin Lengpa thaneipin Pakai chu amutai kati. Hichun seraphim ho lah a konin khat chu kahenga ahung lengin, akhut a chun maicham phunga kona chaiche ahin chedoh mei-al ahin choije. Ngai uvin. Hiche nangho koma kasei thuguh chu ahi. Keima atheng kahin. Ka van mite le vantil theng hon atheng, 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 tia eivahchoi uva, eivahchoi bang uvin, nanghon jong nalung uva, nakam uva, hiche chu najui diu ahi. Ajeh chu vantil theng ho le van miten chailouvin kalungsukha eikipasah aumpon ahi, nangho vangin hiche mihingte vannoi mite lah a, vantil theng ho le van mite banga eikipasah a, keiman kalhen, Kachate nahi tauve. Ajeh chu vanmite le vantil theng ho tailouvin, keima lungkipana le lunghina le lungtina a eikipasah thei mihem aumpon, ahin nangho vang kachate kadeilhen, kacha nahi jeh uvin, keima lunglam in nachon thei tauvin. Hiche jeh chun vantil theng ho le vanmite ho bangin keima eikipasah a mihem nangho hi kadeilhen, kachate nangho bou nahiuve. Vevin. Tupat tah in Michael in ama toh dinga thugim nei chang thum ahin pon, hiche hi keima vannoi dinga kapeh thu a kijihlut nailou. Hiche thugim nei hi vannoi kapeh kathu sanga gimnei jo thucham ahin choi ahi. Tun hiche chu keiman simlhahsah naiponge. Hiche lekha jol in kijil phot intin, keima tailou koima dangin tham thei ponte. Hichu keiman kaphatsah phat a bou kitham ding ahi, kilham ding ahi. Ahin tun nangho atahsan kangailut kachate, nangho kalhamonna le kaumpina ngaiuvin, kipah uvin. Tuchana namelmateu le nagalmiteu hoa konin nangho kichatna, lunghemna, lungdamna imacha nanei pouve. Ajeh chu naveng uva chu thanei tah vantil Michael ahi e. Tunin nangho kaumpina le kalhonpina, thua kahoupina, Sam labu 51 nasim lhah ngai. Psalm number 51. Athupi. Themna dinga taona. Sim nge. O Pathen, nalungset long lou ahi. Hijeh chun keima neikhuton, namikhuto thalhengset ahijeh in, kasuhkhel abonchan thengimsel jengin. Kathemmona a konin neisil thengin lang, kachonsetna a konin neisop thengsel in. Ajeh chu kasuhkhel abonchan kahe jingin, kachonset kamaiya akilang jinge. Nangma douna mong monga chonse kahin, namitmua hitobang thilse hi kabol ahitai. Hijeh chun kachunga thu natan jong nadih lheh jengin, nathutanna nol nabeihel nahi. Vetan, themmo sasa min eihin ahin, kanu oi sunga jong chonsesa kijil kahi bouve. Vetan, nangin mi asunglam adih ding nadeijin, hijeh chun kalungthim gila chihna thu neihil e. Hisop tuijin neisop le chun keima ngimsoh tange. Neisop min chutile buh bang sangin bang jonge. Kipana le thanopna lhingset in neipen. Navoh vohsa gol le chang jouse jong kipah uhen, kachonset chengse hi neivetpeh dan lang, kathemmona abonchan thengim soh keijin. O Pathen, lungthim neipen lang, kasunga lhagao thah adih chu neikumpeh in. Na angsunga konin neipaidoh lou jenin, kachunga konin jong na Lhagao Theng lamang hih in. Nami huhhingna kipa umtah chu neipe kit inlang, kalhagao kipah thanom in koi jingin. Chutengle keiman suhkhel neiho nalampi aboncha kahil ding, chonse ho jong nahenga hung kile kit diu ahi. O Pathen, thisan jala themmona konin neihuhdoh in, nangma kei dinga huhhingna Pathen nahi, nami huhdohna jala ken jong lei kilehpel a la kasah ding ahi. O Pakai, kam kipehpel in neilhan, chuteng kakam sunga nangma kavahchoi ding nahi. Ajeh chu kilheina thilto a jong nangma lungkipah nahipon, pumgo thilto kapeh ding hijongle lunglhai ponate, lhagao lengvaiya kisih hi Pathen santhei dol, kilheina gantha tobang ahin, hijeh chun O Pathen, lunglengvaiya kisihna nei chu nangin nahsah mon bol ponate, nadeidei jin Zion lhang din thilpha bolpeh in, Jerusalem kulpi jouse kaiphan. Chutia nangin adih a kilheina nadei teng, pumgo thilto kibol ho hihen, sapumgo thilto hijongle, nangma maicham phunga chu bongchal tampi kigou ding ahi. Nangho kaumpina le kalhonpina, kathua kahoupina naja tauvin. Ahin tun veuvin. Keiman Gabriel simsah tapong kate. Cherub jong simsah pong kate. Ajeh chu amaho dingin agih val in, amaho dingin ahat val e. Keima hiche lekha jol chu tham dingin kakigel lha ta. Hiche lekha jol tham ding chun Michael, ama vang, ama bou, keima achunga thaneina kapeh ahi. Ajeh chu atong ding jong ama ahi. Hiche thu hi nangho dingin kipana, tuni eini la le keima thua kahoupina Nasah lou ho, nakong vu lou ho dingin hiche thu gimnei chu ahi. Ngai uvin. Khatna a, tun Michael in ahin sim ding ahi. Hatchungnung Pathen in hiti hin asun e. Vo Diabol, vo keima dou jinga lanna ding bouva lungput pu jing. Diabol, ana ngai uvin. Nanghon nakam u hi keima dehna jing ding, keima dehna ding jing le keima douna ding jinga naman tah jeh in, tuni keiman nachunga galvon chu kalam tan, kavantil thahat Michael chun achamjam panin, achamjam toh gal kon dingin achamjam. Apai sungin akoi tapon. Hiche chu ajuhdoh tan, lapsan akoi tan ahi. Ngai uvin, ajeh chu nangman keima dehna ding jing le keima douna ding jinga kei jonga hi mihem le vantil tobangin neigel tan, hiche jeh chun tuni nangma chunga, nangma chung le nachilhah chunga keima suhgimna beitheilou atonsotna suhgimna chu hiche nachunga lhung dingin, hiche lekha jol a hin keiman kasun tan ve. Hiche nangho kamite jenga jong tahsan lou dinga lungputna alungsung uva na natong tan. O Diabol, tuni nathaneina hi kichai tahen. Ve, ve. O mihem, natilkhoupa chu koi hi ham? Nangman nahepon. Natilkhoupa chu tunin nangman kamelma ahi nati. Diabol chu napanpi tan ahi. Hiche jeh chun nangma jong natilkhoupa le napa Diabol banga kichatna a, lunghemna a, poisatna a nahin phat nikho le keiman kanuisat a, totna kahin nei ding nahi. Anina a, Veuvin, O mihem chate ho, mihem chate ho, keiman kanam deilhen tia, kanam khat kalhen tengle, katun tengle, keiman kanam mite jong tahsa gal kaneisah in, keima tah in jong gal kanei je tin Hatchungnung Pathen in asun e. Ajeh chu, hiche gal chu kamite chunga lhung ding ahi. Ajeh chu, gal neilou chun zalenna amu pon, pachanna amu pon, lolhinna anei pon, lolhinna amu pon, galjona jong achang thei pon ahi. Veuvin, nangho vang hiche gal chu nasat uvin, najou tauve. Nangho, hiche tahsa gal, nangho chunga achuh bangin, keiman jong nangho kangailut kachate jah a, kangailut kachate jal a, keiman jong gal kanei je. Tunin nangho tahsa najosah pau chu koi ham? Hatchungnung na Pathen u keima tailou gal jou dang aumpoi. Keiman tunin lhagao a jong gal kanei jin. Hiche gal jou ding chu keima khut a Hatchungnung Pathen in galjona tha chu keima khut in akoi tan. Hiche gal a chun keiman kajo ding ahi. Ven, hiche thil ho umna hi nangho tahsa a gal nanei uvin, lhagao a jong keiman nangho ngailutna jal a gal kajopeh tauve. Hiche hi veuvin, keiman nam khat chu kalhen tengle gal anei ji ahi. Veuvin, kami Israel ten jong amahon tahsa a kacha ahiuvin, kalhen mi ahi jeh uvin, tahsa gal anei uvin. Ahin nangho vang tahsa jong, lhagao a jong, ani a kacha nahi jeh uvin, tahsa jong gal najou tauvin, tahsa jong gal nanei uvin, keiman napao thahatna jal in najou tauvin, lhagao a jong gal nanei uvin, napao keima Alpha le Omega, Hatchungnung na Pathen u, keima gal kajo ding ahi. Ajeh chu kalhen kacha tahsa a, tahsa bou nahiu le, tahsa bou gal nanei diu ahi, lhagao a nahiu le, lhagao a bou nanei diu ahi. Tunin nangho ve, tahsa le lhagao a kacha nahi jeh uvin, tahsa jong nanei uvin, Lhagao a jong nei ve. Ahi. Hichea gal joupa, Hatchungnung, napao keima. Hiche ania, nachung uva kalhen le kangailut kachate, nangho ngailutna hi ania gal kajo ding ahi. Vevin, nangho nakihetchet pouve. Vevin, ngaivin, athumna. Hatchungnung Pathen in Hatchungnung Pathen in asun e. Hiche thuchang bou hi asun e. Ngaivin, keima Vantil jeng jong kipah in kamitlhi along e. Hiche thuchang hi kisun hi ngaijouvin. Atonsotna huhhinga Pathen chate nahi tauve. Atonsotna keima goulo ding chate, kalhen chate chu nahi tauve. Hichan thum bou hi Hatchungnung Pathen in asun e. Tun keima Hatchungnung Pathen in eingansena cheng chu kasim lha tan. Keima hi kingansena bangin kasei tai. Vevin, keiman Gabriel sangin, Cherub sangin, Michael, vantil theng kahin solin, hiche lekha jol a chun, kipana le dana aume. Ahi, nangho atahsan ho dingin kipana ahi. Atahsan lou ho, keima thuchang le achang sei le ma, Dem ho dinga. Tonsot a hing kit talou dinga. Manthahna thu chu ahi. Ahin veuvin. Nangho dia kipana thu chu. Hiche kipana chu veuvin. Keiman tahsa kalhansa, kami Israel te chunga jong kana phong khapon. Leiset mihem khatcha jenga jong kana phong khapon. Hiche kipana thu chu janoma eikouva, eihola, mi nam hijat lah in, nangho nam kachaten, kachaten, hiche kipana thu chu nanei tauve. Ahin, nangho vang nahamphat nau hi sumil hih uvin. Ajeh chu tuni kahin vilna nikho jong hi keima nangho jeh a keima kasuhchom ding ahi. Ajeh chu nangho a kipana kamu hi keima kalung alhai e. Tuni nangho mihem lungput a abunga achoma lhendoh a um ding lungput hi keima kahetsa ahi. Ahin nangho hi, nangho um chom gu hih uvin. Pot chom gu hih uvin. Ajeh chu nangho lungput a napot got uleh na um chom nom nau chu keiman kahe nai. Hiche sangin nangho hi kalhendohsa nahi tauve. Nangho mihem lungput a kisa chom hih uvin. Lhendoh a, lhendoh chate chu nahi tauve. Keima o najah uva, keima nahin bel nikho uva, nalunggil tah uva, ka anga nahung kipeh lhah nikho, hiche nikho a pat a chu keima nangho hi kalhen chom, kachate kasah nahi tauve. Ajeh chu mihem lungput a ngaiuvin, ngaipha uvin. Mihem lungput a nangho nakikhendoh uva, abunga, achoma nadin diu chu keima hiche chu kamusoh e. Ajeh chu hiche chu Nangho nalhatdoh uva, nahon hiche chu nakikoi chom teng uleh, tuni tobanga hi keima lung neisuhlhei theilou diu keiman kahe. Ajeh chu tuni amaho lungput a, abunga, akikhen lungput uva nahung kisemdoh kit diu chu keiman kamu jeh in, tuni nikho a keima lunglhaina a nachon u hi kei dingin alhingsel e. Nangho khat le khat kikah a mihem lungput a Diabol in nalungsung uva na ahin toh a, keima toh jenga bou hihen tia mihem lungput a nahung umdoh diu chu keiman kamu in. Hijeh chun nangho mihem lungput a umchom pa chu pailha ve. Keiman kakou chom le kalhendoh nahiu hi kipah sel uvin. Hijeh chun hiche ahin keima lunglhaina le kangailutna alhingsel e. Hijeh chun hiche amaho lungput a houbung tia akiminput uva, akiminvo uva, akiphudoh u, amaho dan thunoi le mihem lunggil a kona akipoh u le akivaihop tobang uva na um diu chu keiman kaphal poi. Hiche hoa kona lhendoh a, koudoh a, kangailut kalhendoh kachate nahiuve. Amaho lungput bang le amaho kivaihom tobanga na um diu chu keiman kaphal poi. Ajeh chu nanghon houbung umlouvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ding ham natiuvin. Tunin ngai uvin. Nangho hi kahoubung nahiuve. Ahi, tuni kalhachanu hin sol un. Ama a kona lungmonna lhagao, tui, pahcha hing, akichap nauva, ahin phat dildil, ahin phat cheh cheh tabanga, lhagao a goho hi gachop nou tan. Gachop nou tan. Lhagao a tui hing chu gachop nouvin. Gachop nouvin. Chin lang gachop nouvin. Ka vantil ho ache uvin, ka chi lhagao va. Hiche hin tui theng, lhagao tui a, ago ho, achop nou khu kamu e. Veve. Nangho chunga hin gul in jong tha nei ponte. Thil gu nei kiti mong mong in jong nachung uva tha nei talou ding. Ajeh chu tua tui chu lhagao a hin tui, hinna tui, tunso, hin tui chu ahi. Tuni ven, houbung, mihem lungput a kiputdoh, kitungdoh, houbung atam tai. Ahin, ven, keima houbung kamu pon, alhom vale. Ahin, keima o ja a, keima angsunga, dilsu a, keima ngah jinga, ka houbung ho hi, tuni, hiche laiya ka houbung hi, vannoi namtina houbung, mihem lungput a kiphutdoh houbung sangin, nangho, keima lhagao a kaphudoh ka houbung hi atamjo. Houbung asing asangin, atamin, akiputdoh, mihem lungput a kiputdoh atamin, ahin, keima kaphudoh houbung alhom vale. Ahin nangho vang, keima houbung theng chu nahi tauve. Vevin, keima ahoubung simin, kasimin, kavepon, keima kasahsa le kasemdohsa, nangho kahoubung hi, nangho hi nahiuve. Keima kasim jing, keiman kasim le keima kaphudoh chu nangho hi nahiuve. Ve, keima Peter kadonbut in, keima chulai a hi kahoubung kaphudoh ding ahi. Hiche chu mihem lungput a hipon tin, tahsa thil a kiphut ding ahipon. Keima lungsung chu keima kaphudoh ahibouve. Tunin nangho hi kahoubung nahiuve. Ven, keima eilunglheisah gu a, amaho lungput a kiphutdoh houbung ho atam tan, amaho khu apamin, apuin, ahoi jouvin, Atheng uvin, asung uva, lung in ane, nge in ane, atam ta, hiche khun, iti, keima kalunglhai ding ham. Tuni, hiche jeh chun, hiche, nge in ane le, lung in ane, mun hoa konin, nangho hi kakoudoh nahiuve. Hijeh chun, amaho, ahouhil ho le, keima, lhagao a, kapansah a, avekol dinga, Kelngoi Ching hon jong adonse tapouvin, hiche lhagao a, asunga nget le lungsuh dang sangin, apu a, akilom a, athah le atheng, apolanga athah le athenga um ding bou chu alunggul tauve. Hiche jeh chun ajen thei tapouvin, akelngoi ho ama abang gam tauvin, tahsa mitmu in, apu in, ahung sung ajon uvin, ahin, lhagao vin, ama thah gam tauve. Hiche khu keiman kavet in, hiche houbung a kon, keima lhagao koi ponge, tuni, chulai mun ahin, kalhenna mun ahin, nangho, houbung tungdoh dinga, napao, vana um, na Pathen u keima, nangailu jing u, lhagao a, kahoubung chu, katundoh ahibouve. Vevin, kholang ngaichatna ading gam tauve. Kelngoi Ching ho, hoiya um gam ahitam. Athu nasei uvin, ngailutna um tapon. Hijeh chun keima, amaho a kapansah thei talou jeh in, ngailutna lhasam tan ve. Keima la, kanikho loupi hung kilah vah ding kahitan. Kahung nikho tengle, kalhagao, kangailut Cheng la koma kahung ni tengle, hiche chang kalah khom ding khu alhom vale, alhom vale. Ahi tuni, nangho kachate hi kalung alhai je. Ajeh chu, hiche nikho teng chule, changtah a kalhendoh a, chang lhem a kona kasep chula, kalhendoh a, kalah khom ding kachate chu nahitauve. Veve, asei uvin, asung uva acheng khu, veve, aphong uvin, ngailutna aumpon, veve, asamphong uvin, khatchacha asudam thei ding aumpon, veve, akelngoi hon Akelngoi hon u, avah mang u, ajam mang uve, ahi, khatcha adonse pouve. Chuche tah sangin, akelngoi ho jong ajoh uvin, Akijoh mang tave. Hiche kelngoi ajoh nau, alheh nau, apai u chun, amaho mo sunga kilheh ding bou chu alunggul tauvin ahi. Hiche keima lunglhaina hipon, ajeh chu akelngoi ho akijoh mang u hi, amaho oivana ding bouva na atong tauvin, veuvin, keima kalunglhai, kanganse, kalung alhai pon, veuvin, keima kanganse, kelngoi ching ho hoiya um hitam, atahsa uvin, aum uvin, alhagao uvin, eigamlat tauve. Ahin veuvin, nangho vang nahin nai uvin, tunin amaho dingin, amahon kelngoi vahmang tin namin vo jong uleh, veuvin, amaho dingin kelngoi vahmang ho chun ka anga, ka home sunga hung lut tauve. Ka home sunga hin jon lut tauve. Amahon apai uvin, deilou thil pai in napai uvin, ahin keiman vang ka angsunga ka ngailu, ka cha, ti kana lamto nahi tauve. Veuvin, nanam sung uvin ngailutna aumpoi, ngailutna aumpoi. Keiman kamu e, ajeh chu keima lungsung lam bou, lungsung lam bou ve, Hatchungnung, na Pathen u kahi bouve. Tuni nikho a, hiche lai kalhenna mun hi, mite namusit pen le nataitomna pen mun hijongle, kei dingin kaloupina, kipona mun ahi bouve. Ajeh chu keiman mun sang kalhen pon, keiman mun hoi kalhen pon, akilom kiti hi kei dingin loso le kidah umtah ahi bouve. Keiman kalhenna mun chu mite isah louna mun, taitomna mun, mite musit pen le taitomna mun. Hiche lai muna chu keima luma kisil ji kahi bouve. Tuni nangho hiche lai mun kalhenna mun hi mite, vannoi mite dingin musit pen le taitomna mun hiding ahi. Ahi, veuvin, vantil ho le vantil theng ho dingin chungnung pena loupi tahen. Leichunga adeisah mite chungin chamleng hen, atiuvin ahi. Ven, Na nam, keima ka suhtoh vah ding ahitai. Ahi. Tahsa a keima ipom katin, lhagao a ka suhtoh ding ahi. Ajeh chu lhagao a suhtoh louvin, tahsa a suhtoh le na manthah na diu, na manthah nalai diu keiman ka he. Tuni nangho na kitundoh, na houbung u le nanghon na tun u, na lhacha ho lhagao a sudam louva, apo a akijem hoi le, apo a ahoi a na pui u le, na tun u bangin na um diu chu keima ka phal pon. Hiche jeh chun nam khat ka tun ding le keima cha hi ngaijin. Hiche chu lhagao a ka cha hi ngaije. Lhagao a keima ka tun a ka suhtoh ding le tahsa a keiman ka suhtoh a ka tundoh ding ahi bouve. Lhagao a ka lhen le ka tundoh, ka houbung, nangho hi keiman ka loupina a nangho le na chilhah ho keiman ka jui a ka tundoh ding. Hiche chu Abraham chunga ka kitepna banga nangho chunga jong keima ka kitepna hi ka koi a ka lahmang lou ding ahi. Amen. Keima na galmiteu chunga ka lhunsah le ka bol dan ho veuvin, keima amaho joh khu, amaho jong khu ngailu lou dinga, gelkhoh lou dinga na gel u ham? Ahi, nangho hi ka cha, ka lhen, lhagao le tahsa a ka lhen ka cha nahi jeh uvin, nangho chunga ka loupina ka koi jin, amaho chunga suhmathahna le suhgamna le suhmangna keima na ka toh ahi bouve. Ve, nangho chunga thanei ding le gal lungput pua hemmanga hung kipan ding koi nam um am? Ve, hung kigong jongle nungjam diu ahi. Ajeh chu ahansan nau um ponte, ajeh chu nangho chunga pansa le thaneina le thahatna peuva hi keima kahi. Hiche chu Michael in nangho chunga natoh ding chu keima kasei ahi. Vevin, keima hung vah ding kahitai. Ahi, nangho. Ka houbung, ka chate, nangho hi ka tundoh a, ka suhtup ding le keima loupi tah a, keima vantil theng ho toh nangho puiya hung kit ding kahi. Ahi, nangho chunga ka kitepna ho, tahsa le lhagao va, hiche nikho chu alhun gei in, keima hiche ni loupi chu lhung ponte. Ajeh chu keima kami Israel te chunga ka kitepna bang tah a ka lhunsah bangin, nangho chunga jong keima ka lhunsah ding ahi. Ven, nangho vil kit dinga keima hung kit ding kahi. Nangho pam lam le khopam a na jah thu ho suboi jin um hih uvin. Ajeh chu hiche khu jou ahi bouve. Hiche khu totna a na sim uva, na sim diu chu keima ka deisah ahi. Ajeh chu hiche khu melmapa kichepna le totna ahi bouve. Ahi. Veve. Tunin ka phattheina chang dinga alunga kigel lha aume. Ahi, tunin hiche chu keima ka phatsah naipon, hiche nikho chu hung lhung nante. Keima vilna, keima vilna jong tang ponte. Ka ngailutna, ka kouna o jong dai ponte. Ka lhanpina jong atonsotna dai ponte. Ajeh chu keima ka umpi jinga, ka khut ban thaha jet langa ka tuh a, ka pui jing ding nahiuve. Keima ka hung kitna ding hettohsah a Gabriel vantil theng hin sol kit tange. Hiche nikho chu ama hin hetsah tante. Ka ngailutna le nangho a nachung uva chamna le lungmonna, kipana atonsot in, kei a konin tonsot in um jing tahen. Keima ti tange. Mipi. Ana kipatdoh soso da phat utin, Pathen vahchoi la khat sakhom ute. Ngaijin agin ti chu sakhom utin, ajo teng le taona mang utin kikhel ute. Aloupi behseh, hallelujah. Amen. Bonchauvin chila khat sakhom ute. Microphone on pi o. kipa thu na sei u te. Pakai nei vilna chu uva kipa thu sei. Vai le vai nam pumpi tu le insung uva.